Regarde mon gars. Aïe, y'a quoi? Tu as fâché au duo. Jean-Marie. Hein? Jean-Marie. Oui. Jean-Marie. Oui. Je t'ai appelé combien de fois? 3 fois. 3 fois. Oui. Ça là, c'est quoi? Tu me poses la question? Me pose la question? C'est à qui je dois poser la Mais question? attends, ça vient de ta poche, non? Comment tu peux me poser cette question? Ça vient de ma poche. Mais bien sûr. Attends, ne te presse pas. C'est dans votre monnaie, non? Bien sûr. Un. 2. Les deux là, ça fait 4. Je dis, il ne faut pas me dire. Ça là, c'est quoi? Oh. Oh. Non, ça là, c'est rien. Ça là, c'est un médicament et tout. Tu vois, non? C'est le médicament de tout. Oh, oui, il y a la toux. Tu as la tout, hein? Oui. Ça là, c'est le médicament de tout, hein? Oui, Non! Oh, il y a un bébé. Je ne savais pas. Faut te reposer. d'accord. Je vais partir prendre de l'eau chaude pour te donner. Ah. Je vais te masser. D'accord. Je reviens. Il n'y a pas de souci. Ça, c'est la toux. C'est la toux, hein? Ouais, viens. La toux là me fatigue. C'est le docteur qui m'a dit de prendre ça. Ah ouais, c'est. Et puis, Tiens, faut boire. Tiens, faut boire. Mais Il a dit tiens, faut boire. Ah, c'est la toux, non? Tiens. j'ai la.